Ok, esperemos que, bueno, mi voz tal vez sí falle un poco porque estoy un poco afónico. Familia, mi gente, mi raza. De la misma manera y afónico, Roberto con la P, la E, la H, la B, la A y la C por nuestras siglas en inglés. Nos dedicamos a la plomería, electricidad, el aire acondicionado y la calefacción. Y en este momento te traigo un video muy interesante. Espero que todas las personas del otro lado de la pantalla disfruten de nuestro contenido y si creo que estoy listo, ¿de qué te quiero hablar el día de hoy? Vamos a ver si puedo agacharnos un poquito. Un poquito más. Bueno, si no puedo salir a cuadro o de cuadro, pero en realidad necesito este video aquí y este video acá. Buenas tardes a todos, familia, mi gente, mi raza. Una vez más, Robert with the PHVAC en... ¿Sabes lo que es esto? Una de mis herramientas favoritas cuando encuentro problemas en donde me estoy quebrando la cabeza porque tengo una fuga. Pero no hay fuga. Ajá, ¿cómo, Roberto? Sí, te cuento. En muchas ocasiones tal vez tú has estado en esta situación. ¿Cuál situación? La que te voy a mostrar a continuación. Tengo conmigo un tanque de nitrógeno o con nitrógeno presurizado. Y lo que voy a hacer es presurizar mi tanque al abrirlo. Tengo este regulador de la marca Western que me deja hacer múltiples cosas, pero no vamos a hablar de él. Solamente quiero recordarte que tienes siempre que utilizar un regulador de presión. Y ahorita estamos en apagado. Correcto. Pero tal vez fue demasiado, pero solamente para corroborar que hay presión. Pero hay algo más. ¿Escuchas ese sonido? Pongamos el regulador una vez más en la posición de apagado. Cerremos el tanque. Creo que algo no anda muy bien por allí. ¿A qué me refiero? Repitamos la prueba. Abramos el tanque. Recuerda que el regulador lo pusimos en la posición de apagado. Esta vez vayamos hasta la posición que nos da más presión, entendiendo que la otra punta de mi manguera está generando una obstrucción para que esto se presurice. Big Blue, uno de los detectores de fugas que nos gusta utilizar porque no es corrosivo en cuanto a los agentes metálicos en donde lo voy a aplicar. Revisamos.
¿Puedes verlo? Si no lo puedes ver, déjame llevarlo hacia ti. Pero no es porque la manguera está... No es porque la manguera está floja. Mira, una vez más. ¿Pudiste verlo? Es por una condición muy especial. Ven, te cuento. Dentro de mi manguera de carga o neutra, no sé cómo le digan en donde tú estás, vamos a remover mi válvula de aislamiento de 1/4 de pulgada, hembra y macho, de la familia de Yellow Jacket. Y dentro de aquí tenemos un problema. Al principio de este video empezamos a hablar de este producto. Una herramienta de la marca Yellow Jacket que, aparte de alojar empaques de 1/4, el cual no necesito en este momento, cuenta con esta rosca para insertar este ganchito. ¿Y qué voy a hacer con ese ganchito? Bueno, pues primero te quiero enseñar, o tratar de enseñarte, el interior del O-ring que tengo, pero eso va a ser complicado de hacer. Voy a tomar algunas fotografías y me aseguro de mostrártelas. Hay una cosa que sí te puedo enseñar. Este también lo tiene lastimado, pero de manera diferente. No sé si puedas ver. Pero esta ni siquiera tiene empaque. Entonces, empezamos con esta y arreglemos esta juntitos. Entonces, tengo aquí empaques o O-rings, como le quieras llamar. Vamos a utilizar nuestra herramienta. Revisamos.
parece que está bueno, pero si le damos la vuelta, tiene estas grietas. ¿Puedes verlas? Y esto es lo que estaba quedando hacia la parte de adentro. Tal vez aquí puedas verla mejor. Ni siquiera aguanto. Mi dedo no está lo suficientemente filoso para cortar esto, pero qué bueno que te diste cuenta de cómo falló. Ahora, el reemplazo de este O-ring es el 19037 de la marca Yellow Jacket. Siempre ten cuidado al utilizar objetos filosos. Y voy a hacer yo solamente una pequeña incisión aquí. Creo que eso debió haber sido suficiente. Espero. No fue suficiente. Mi mamá ya me hubiera regañado. Pero no quiero hacer un gran hoyo. Solamente quiero asegurarme de que puedo sacar uno. Después los andas tirando y estos no caben dentro de nuestra herramienta. Te muestro un O-ring nuevo. Correcto. Y ¿cómo lo vamos a reinstalar en nuestra manguera para evitar la fuga que teníamos anteriormente y hacer la prueba y asegurarnos de que esto fue una prueba superada? Muy bien, pues con mucho cuidado voy a reinsertar mi O-ring lo más que pueda con mis manos. Después me gusta utilizar esta parte que es para remover las válvulas de gusanillo para empujarlo suavemente. Esto no tiene filo, pero esto sí está filoso. Para acomodarlo con la parte de atrás, pues me costó un poquito de trabajo, pero ya lo logramos. Ahora, revisemos y hagamos una prueba de manera distinta. Vamos a instalar nuestra válvula en esta punta y recordemos que nuestra fuga estaba aquí. Creo que los otros videos no van a servir tanto como este. Muy bien. Cerremos.
regulador en la posición de apagado. Abrimos o presurizamos nuestro tanque. Seguimos apagados. Cuando vamos hacia la prueba más alta y absolutamente ninguna burbuja o sonido, pero todavía puedes o podemos ir a lo extremo y hacer una prueba hermética con ella para asegurarnos de que el vacío se mantiene y es absoluto, para evitar dolores de cabeza. Familia, mi gente, mi raza, soy Roberto with the PHVAC y recuerda que estamos siempre llenos del Trey Strong worldwide para todo el mundo. Y bueno, antes de que te deje ir, déjame mostrarte lo que tal vez no pude enfocar, pero que con una manguera que ya está 100% reparada y como soplé nitrógeno por ella, sé que mucha presión pasó por ahí y cualquier residuo de basura, una piedrita que se pueda quedar ahí y pueda lastimar mi equipo en el futuro, no está ahí. Esta es una manguera lista para utilizar y está lista para el verano, lista como nosotros. Traté de mostrarte esta que no tenía empaque, pero te voy a mostrar cómo fugan cuando no tienen empaque. De la misma manera que lo hice hace rato para que podamos estar más cerca de la lente. Presión mínima y con esto es más que suficiente para que pueda mostrarte. ¿Puedes verla? Y eso era con la presión más bajita. La razón, una vez más, un empaque que no está presente, como tu papá. No se crean. ¡Ay, Dios! Voy a ponerme a trabajar y a hacer lo que tengo que hacer y a hacer un papá presente yo en vez de estar diciendo tonteras porque mi mamá se va a enojar. Familia, mi gente, mi raza, soy Roberto con la P, la E, la H, la V, la I, la C y espero no tomes a mal mi chascarrillo. Simplemente estoy tratando de hacer más ameno este video y mi trabajo. Espero que tengas una linda tarde y Trey Strong,
worldwide, para todo el mundo, desde el PEA Track.